Espérer, retourner au premier visage. Les espaces entre les peines font que je respire mieux. Consoler, observer ton chagrin d'enfant, l'immensité que tu traverses à chaque mot que tu entends. Creuser, sillonner les regrets, faire un bouquet des jours ébréchés. Attendre l'été, réunir les forces des joies ordinaires, des lampes allumées. Faire un bouquet d'été, chardon et aquilée. Et puis t'offrir ces fleurs, du bout des doigts laissées, t'offrir mes peurs un peu fanées. Et sans vraiment se le dire, juste deviner. Les espaces entre les peines font que tu respires mieux. Peut-être des forêts, une araignée dans la maison et des espaces pour se taire. Peut-être des fleurs qui sèchent, même au cœur de l'hiver. De grands bocaux vides pour les jours à venir. Peut-être la neige, les brumes, un torrent qui déferle, un ruisseau pour la pêche, des fougères à la taille. Peut-être des chardons dans le jardin à la fin de l'été, de l'origan à nos pieds. Peut-être que des coquillages à nos trousseaux de clés, des fleurs sur une barque, l'eau, cyprès, des livres empilés, et des questions toujours, l'envie de mieux s'aimer, de mettre un pied au monde mais avec tout son cœur, faire au mieux pour les autres, faire au mieux. Imaginer des chapiteaux pour les enfants fous et puis les faire danser, allumer des lampions, des couleurs. Peut-être un grand fauteuil pour les gens absents mais qui nous restent encore. Il y aura toujours des jours ouverts pour les vieux de passage et des assiettes creuses. Et puis des confitures à chaque saison qui passe, des morceaux de papier avec des mots laissés, des histoires en route, un jardin pour la vie. Peut-être que des chats sauvages, un oiseau à leur trousse, un enfant à ma hanche, mon oreille à son cœur. Ne pas toujours parler. Peut-être que nos rêves à ras-bord, peut-être que la maison serait en carton, à Noël, on ferait un feu de joie. Peut-être, on ferait un beau feu de joie.